Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Hadirin hadirat jamaah subuh yang semuanya dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, lodi maina tu pada syukur maraja sesena tu Puang Allah Ta'ala. Nasaba pammase simatana ritu lodi maneng, alhamdulillah kita hadir bersama di subuh hari ini. Alhamdulillah, di subuh ini kita adakan beberapa kegiatan yang sangat luar biasa. Yang pertama adalah kita sholat subuh secara berjamaah. Kemudian kedua, kita sholat jenazah juga secara berjamaah. Kemudian dilanjutkan lagi dengan pengajian subuh. Sangat luar biasa. Salawat dan salam pada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sininna tu malebbi ke hadir, kasiaga di massempajang to mate subuh. Nappanna? Nappanna, ya. Ya. Kalau malam, pernah malam. Oh, pura mangaribi. Ya. Sininna to malebbi ke hadir, salah satu yang menjadi fardu kifayah di sesena idi tau tuoe, ketika ada orang meninggal dunia adalah isempajangi to mateta. Itu hukumnya fardu kifayah. Saya ingin menjelaskan begini. Iyaro sempajang to mate sebenarnya bukan salat wajib. Ya, jadi itu perlu kita bedakan. Sebab seandainya wajib iyaro sempajang to mate, berarti lebbi tu pole lima sempajang perlu, sempajang wajib, sempajang wajib. Ya. Subuh, duhur, asar, maghrib, isya. Ya. Jadi, sempajang aga sitongenna iyaro sempajang to mate? Ya. Sebenarnya itu sempajang to mate, sempajang sunnah. Cuma pelaksanaannya adalah hukumnya fardu kifayah. Ya. Hukumnya fardu kifayah. Karena seandainya sempajang wajib iyaro sempajang to mate, madosa tau ko de nalo massempajang to mate. Iya nangka tau de nalo massempajang to mate, mesti madosai. Seandainya sempajang wajib. Nah, jadi sebenarnya itu sempajang to mate sempajang sunnah. Ya. Bukan wajib. Tapi pelaksanaannya adalah fardu kifayah. Nah, aga yaseng fardu kifayah? Fardu kifayah itu sesungguhnya adalah sesuatu yang harus dilakukan oleh umat Islam dalam satu kelompok, wilayah misalnya, seddi onrong, seddi daerah, katakanlah satu kampung. Yakko engka napogau'i seddi mua bawang, itu sudah terwakili masyarakat yang lain atau umat yang lain. Nah, bettuanna leppe dosani iyaro sininna pakkampongnge yakko engka napogau'i. Engkana perwakilan. Ya. Itu fardu kifayah. Nah, termasuk fardu kifayah juga adalah sempajang berjamaah. Ya, sempajang berjamaah juga itu fardu kifayah. Kapang de'gaga tau mabberjamaah lalenna ro tasseddi wanua, seddi kampong, seddi masiji, katakanlah seperti itu, madosa manekki idi sekitar kue. Ya. Nah, itu. Jadi itu fardu kifayah. Mestinya itu harus selalu ada orang berjamaah. Setiap waktu, bukan setiap hari. Tungke-tungke wettu iyaro mesti engka tau mabberjamaah. Iyanatu sitongenna parellu laddeki mattarima kasih okko imatta sibawa engka koro tuli mabberjamaah. Saba iyanaro paleppeki pole dosa, dosa yasengnge fardu kifayah. Iya. Iyatu nasabari perlu harga imangnge. Bukan mai iyaro ko maddatu tau napassalama. Iya. Kan biasa maddatu tau de' nalo mabberjamaah. Bu, de' nappulo, maddatu. Maddatu tau de' nalo mabberjamaah. Ya. Baka wedding jaji massebbu, massebbu, massebbu tau de' nalo mabberjamaah. Iya. Kayaro tu illo tu mabberjamaah matanrang mo tu, ya mo tu makkoli-koli. Ya. Jadi sebenarnya itu luar biasa itu imam itu dengan jamaah yang selalu hadir di situ. Termasuk mana dia, papassalama manekki dia, sebab pabberjamaah manekki. Ya. Jadi di sisi lain kita ini melaksanakan ibadah, mabberjamaah ki untuk kepentingan kita juga, tapi sebenarnya juga untuk kepentingan saudara-saudara kita yang lain yang tidak sempat datang berjamaah di masjid. Ipassalama, iya. Ya. Iyanatu kelebihanna narekko pabberjamaah tauwe. Ah, cuma iyamiro bawa de' nalo mabberjamaah, dia tidak dapat pahala salat berjamaah. Pangka to tu biasa mapaccinrolang. Makkeda patujui nak. Macam tu. Patujui nak rasa. Iko na patujui ka. Weh, kakak jasa pale. Ya. Sininna to malebbi kada, kita kembali juga ini. Jadi termasuk juga fardu kifayah ini adalah salat jenazah. Uppanna engka tau mate de' siseng gaga tau sempajangiwi, madosa manekki dikoe laleng batai. Tapi ketika sudah ada orang yang sholatkan itu, apakah berjamaah atau sholat sendiri, itu sudah, ya, leppe'ni iyaro laingnge pole yasengnge dosa. Ya. Karena engka nappa laksanakangngi. Nah. Jadi sholat jenazah itu bisa dilaksanakan secara berjamaah, bisa juga secara sendiri-sendiri. Kemudian bisa berulang-ulang, Pak. Wedding makkoli-koli iyaro sempajangi to mate. Katakanlah misalnya engka tau mate, okkoi Makassar mate. Tapi okko Rappeng melo lemma, ko Baki. Kuburan Baki. Purani sempajangi ko Makassar. Lettu ya ko Rappeng, isempajangi si. Bisa. Wedding makkoli-koli. Atau mungkin Masjid An-Nur, de' nagalai pabberjamaah, passempajangnge. Terpaksa purapi iyaro seddi gelombang pertama, nappa sitama gelombang kedua. Pura gelombang kedua, wae, mega mupa tau melo sempajangi. Masuklah gelombang ketiga. Bisa berulang-ulang. Iyamiro purena massempajang to mate, de'na nassempajang to mate paimeng. Iyakko iyamoro to mate. Jadi idi tau massempajang to matewe, siseng maki massempajang to mate. Tapi iyaro tau mate wedding makkoling-koling isempajangi. Bisa. Ya. Apakah sholat berjamaah atau sholat sendiri-sendiri? Wedding meto tu sempajang sendiri-sendiri. Nah, kemudian hadirin saya muliakan, tapi saya tadi perhatikan dan rata-rata saya itu di masjid, massempajang to mate te mesti maju le yolo. Nasalai ro saf, safna tempona massempajang perlu. Rata-rata saya lihat itu. Engka memeng ga kira-kira anjuranna makkoro? Apakah memang ada perintahnya seperti itu? Nah, yakko meloki rewe lo sejarahe, kenapa ada disuruh maju? Itu memang kalau tempatnya sempit. Kan riolo rata-rata okkomi bolana te sempajang itu jarang itiwi lo masijie, mai riolo. Ai, mudi-mudi mani okkomi masijie. Ya. Dulu hadirin saya muliakan, ya koko bolai sempajangi, tette'ni macika iyaro onrongi melo yonroi massempajang. Banyak orang. Mega hadere tau melo massempajang. Rapa-rapaki. Parapa-rapa. Sebab mega tau melo massempajang. Sebab de to to roko, de to to sujud. Inilah juga menjadi jawaban biasanya ketika kita bertanya, "Magi narape? Ko sampai tu mata, kan de to to roko, de to to sujud." Itu jawabannya. Seperti itu jawabannya. Yakko macika onronge, de'na marigaga parape jijie, la yolo, nasaba de to to roko, de to to sujud. Oke, selesai itu. Tapi hadirin saya muliakan, narekko masagena onronge, sama di masjid kita ini, maka yang paling bagus itu adalah iya motoro jiji'ta tempota massempajang parellu, iya motoro tapake massempajang to mate. Apa bedanya? Bahkan hadirin saya muliakan, iyaro wettunna biasa maladde corona, lucu. Wah, massempajang loroi 1 meter jarakna. Sisenna pura massempajang loro, melo massempajang to mate, weh, sijemmu, sirampekeng. Ini kita bingung kalau seperti itu. Tega matanre hukumna sempajang parellue sibawa sempajang to mate? Ke matanre sempajang loroe hukumna. Magi ero ipajarangi? Sementara sempajang to mate iparape. Kan lucu. Inilah dia saya muliakan, ya. Jaji tabe, insya Allah ke depan ini, yakko okkoki masijie massempajang na detto na maega tau, artinya pas-pas mo, nagala mo tauwe, yang paling bagus itu adalah iya motoro jijitta onna ipake massempajang parellu, iya motoro ipake massempajang to mate. Jangan dirubah. Apa iya ku iroba, hadirin hadirat, dena gaga sijemmu-jemmu, dena malempu, dena malempu jiji. Saya perhatikan tadi deh, silaca-laca. Iya. Nah, jadi seperti itu hadirin saya muliakan. Koki Masjid Madinah massempajang to mate. Detto kapang to rapa yelo de? Hah? Onro tamu onroi? Onro tamu onroi. Apalagi narekko ko Mekkah. De namaji tau, iya muto onrotta. Nasaba makanja'ni iyaro jiji'ero, malempu'ni jiji'e, dan kesempurnaan sholat berjamaah itu adalah terletak juga pada lurusnya saf. Nah, lurusnya saf. Nah, caranya ko meloki pallempui saf e, amputu'ta imunri yala ukuran. Tania cappa'na aja yolo. Yako agi-agi sempajang mabberjamaah ki, sempajang sunna, sempajang parellu, yako malaki jiji, berarti amputu'ta koro birinna ro karpe monro. Ya, koro, iya pa na malempu jijita ko makkoro iye. Aja na cappa'na ajeta yolo yala ukuran. Magi nasaba iyatu ukuranna ajena tauwe de'na pada-pada. Engka malampe-lampe, engka maponco-ponco. Jaji narekko cappa ajeta yala ukurang pallempu jijie, engkana tu matu marimunri cedde, engka tu mariolo. Nasaba de'na pada-pada lampe'na ajena. Jadi yang menjadi ukuran itu tumit. Nah, amputu'ta yala ukuran untuk pallempu. Pikkoni yakko engka tau malampe ajena le yolo, taroni. Malah hadirin semuanya, narekko engka tau berjamaah dua sibawa, imang sibawa seddi makmum. Ka ko idi pada-pada ko rani sideppe'mi, ya, mareppe koro. Assala marimunrini cedde amputu'na iyaro imangnge, assala makmungnge pole imanna, marimunrini cedde, itu sudah bagus. Namo iyaro ajena makmungnge mallebbi lai yolo. Misalnya 1 meter ajena makmungnge. Niga na misseng tau lampe. Iyaro ajena imangnge 50 mi senti. Tetap mallebbi lai yolo. Ndak apa-apa. Yang penting marimunrini amputu'na iyaro makmungnge ona. Pole ko amputu'na imangnge. Seperti itu, hadirin yang saya muliakan. Ya. Nah. Jadi, sininna to malebbi ki hadir ini sholat berjamaah untuk sholat jenazah. Kemudian posisinna imangnge sibawa tau massempajang lo tungke yakko to mate, yakko orane sellempuki ulunna to mate. Yakko makkunrai madeceng pattengnganna, yonroi senna lempu'na ro pattengnganna ro. Ye, yonroi tettong. Ya, yakko imaki atau massempajang lo tungkeki. Kemudian sining to malebbi ki hadir, iyaro ko massempajang to mateki, kebetulan terlambatki, bisa masbuk. Sininna sempajangnge wedding maneng massebbo tauwe. Engka nakkoe pura massebbo, massempajang to mate. Macoa-coa jolo, macoa-coa. De' magaga. Wah. Magi? Magi kira-kira de'ga massebbo? Tepat-tepat mana wettunna? Saya curiga naccaureng alena. Iyana massempajang tauwe na engka mupi sana sah, aja bawa. Massempajang tauwe. Akhirnya de'ga massebbo. Nasaba naccaureng alena. Magi tu, totang nasa, massempajang tau, aja bani, taja bani koe. Jadi massebbo iye. Tidak sama dengan sholat berjamaah yang lain. Selain sholat jenazah, tetap kita mau massebboki. Ya, ku terlambatki. Tapi de'pa gaga ritu massempajang to mate, massebbo nasaba magi tappa naccaureng alena. Tappa merubah saliweng. Padahal hadirin saya muliakan, sininna sempajangnge wedding maneng yonroi massebbo. Sampai sholat jenazah bisa orang masbuk, Bapak Ibu saya muliakan. Pekko carana massebbo tauwe narekko meloki massempajang to mate? Nah, jadi kita berhitung okkoi takabbere'na. Siaga takabbere'na sempajang to mate? Siaga? Eppa. Tapi engka moto tu lima, engka moto pitu. Ko engka matu talolong atau massempajang to mate, pitu takabbere'na, aja tampareng, iya. Engka moto dasarna. Ya. Tapi yang masyhur kita gunakan, termasuk Imam Asy-Syafi'i, mazhab Syafi'i itu empat takbir. Ya. Nah. Apa takabbere'na? Jaji narekko terlambaki misalna, tellu mani takabbere ilolongeng. Berarti siaga kuranna? Seddi takabbere. Nah. Pekkoni carana iyaro, ifassokku iyaro? Jadi ko matu pura mabbere selleng imangnge, itambaini takabberetta idi wekka siseng. Aja jolo tabbere selleng. Sama kalau kita masbuk. Ya, aja jolo tabbere selleng. Tambaini siseng, Allahu Akbar. Nah, puraniro baca-bacata, nappaki mabbere selleng di kanan dan kiri. Ya. Nah, berarti selesai ini. Kalau misalnya dua mani takabbere ilolongeng, berarti narekko pura matu mabbere selleng imangnge, itambaini takabberetta wekka dua. Wekka dua. Iya. Nappaki mabbere selleng. Nah, tette eppa. Yakko misalna kebetulan hadirin saya muliakan, seddi mani takabbere ilolongeng, ya, seddi mani takabbere ilolongeng, makkeda ko pura mabbere selleng imangnge matu, siaga itambaini takabbere? Tellu. Mancaji eppa. Nah, makkoniro bateta hadirin saya muliakan narekko massebboki okko sempajang to mate. Cuma iyaro petugas e, parakka'na iyaro matu to matewe, selesai manengpi sempajanna iyaro massebbo e, nappa yakka to mate. Selesai manengpi. Aja na purana mabbere selleng imangnge, tappa nakka to matena. Hi, makkeda tu mate massebbo e, maga na anggotae. Taro masennang. Taro masennang. Iya. Nah, persoalannya selanjutnya adalah, agana nabaca iyaro ko massebbo iyaro to mabbere jamaah massebbo to matero, ya. Jadi begini, saba iyaro ibacai ritu rimunri takabbere pertama, langsung Fatihah. Degaga doa iftitah. Nah, ini saya ingin juga sampaikan bahwa satu-satunya sholat, satu-satunya sholat tidak ada doa iftitah adalah sholat jenazah. Sininna sempajang ke mana doa iftitahna? Sangadinna sempajang to mate. Itabe, aja lalo tabbaca doa iftitah narekko sempajang to mate. Aja tabbaca makkeda Allahu Akbar kabira, walhamdulillah, degaga iyaro. Satu-satunya sholat tidak ada doa iftitahnya adalah sholat jenazah. Jaji, narekko puraki mattakabbere pertama bersama dengan niat, langsung ritu bacai surah Al-Fatihah. Surah Al-Fatihah langsung. Ya. Yang kedua, setelah takbir kedua adalah kita membaca salawat. Minimal Allahumma shalli ala Muhammad, selesai. Iya, ko de yulle malampe, aja na tapake malampe, maponco enna. De yawa sampai temate, de wapale salawat malampe. Maponco enna. Amu maponco ko maddapi mui. Hah? Allahumma shalli ala Muhammad. Engka ga dega mapala iyaro? Allahumma shalli ala Muhammad. Ko dega mapala Muhammad, anu tongeng satu. Makunru tongeng tu. Minimal iyaro. Allahumma shalli ala Muhammad. Selesai. Setelah takbir ketiga, dibacakan doa. Allahummaghfir lahu, korane, warhamhu wa'afi wa'fu, dan seterusnya. Iya ko makkunrai, Allahummaghfir laha warhamha wa'afi, dan seterusnya. Nasaba de yawa pale ro malampe. Iyanaro bawang, Allahummaghfir lahu, selesai. Iya ko makkunrai, Allahummaghfir laha, selesai. Masa de limapa yero, Allahummaghfir lahu. Siba Allahummaghfir laha. Gampang. Nah. Kemudian setelah takbir keempat, ya dibaca Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu. Ya. Amu yang mero tabaca. Nasaba depa ya nangka wagguruiwi. Melo toka massempajang to mate de bisa kada aga baca-baca, lo bawani koro tettong. Attakabbere bawani, amekkoni. Bisa. Bisa. Seddi bawa ya paseng aja lalo taroko, nappa nappata massempajang to mate. Nappanna, nappa ya sitai-tai. Ya ko de gaga tisseng, lo bani koro mattakabbere. Weddinni itu. Aja na tabbaca-baca. Ko de siseng gaga isseng. Nah. Nah, jadi makkoro sini to malebbi. Jadi sebenarnya tu sempajang to mate malumu ya, magampang. Aga palai lolongeng? Makkeda Nabitta, "Man syahidal janazah." Nigi-nigi ritu lo mita to mate. Hatta yusalliya, hatta yusalliya. Kemudian alaiha, alaihi, ya. Gangka nasempajangi, falahu qiratun. Dia mendapatkan satu pahala seperti satu qirat. Siaga iyaro satu qirat? Mislu Jabal Uhud, kata Rasulullah. Pada ritu loppona Jabal Uhud. Siaga loppona Jabal Uhud? Lebbi 6 kilometer. 6 kilo lampe'na. Pada kapang lo Pangkajene. Ya, kurang lebih ni? Kurang lebih. Hah? Ya, kani? Kani ni? Wah, malampe wita iyaro Jabal Uhud ko. Yang jelas lebih 6 kilo lampena iyaro ye. Dan tinggi. Makkoro appalangngi lolongeng 10 silalo-lalona narekko puraki massempajang to mate. Jaji aja lalo ko toloki mangngantara to mate, ko ki saliweng monro. De nantama sempajang to mate. Yang paling bahaya wita iyaro, namu massempajang loro de to natama. Wah. Bahayana to mate na yurusu, to mate na yantara depa to massempajang. Na makkeda Nabitta, "Kafa bil mauti wa'iza." Mamambadai ladde'ni iyatu amate yala pappangaja. Pikkuni ko mateka na de wassempajang, pikko ko mateka de nengka wabbere jama. Okkoni sampinna masiji, depa natama sempajang loro. La haula wala quwwata. Jadi, ya, syukur kidi engka hidayah dari Puang Allah Ta'ala. Hadirin hadirin dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, kita kembali tadi. Jadi, narekko engka to massebbo, takbir pertama untuk alena, tetap muti pate munrinna. Nah, namuniro takbir terakhir ni imangnge, nalolongeng, takbir terakhir ni imangnge, alena nappi takbir pertama, tetap mutoi Fatihah nabaca ri munri takbir pertamana alena. Nah, setelah imam itu misalnya mabbere selleng, mattakabbir kedua, takbir kedua, setelah itu ya salawat. Takbir ketiga doa, takbir keempat juga doa. Makkoro ya ku massebboki. Jaji aja tappa taccaurengi aleta. Iyena massempajang to mate ini tau, silakan masuk. Tamaki supaya lolongki appalang pada Jabal Uhud. Apalagi ko sempaki mantara kubure, dua seperti Jabal Uhud kita dapatkan pahalanya. Ya. Ah, tapi iyaro masahoro'e sempajangimi. Apa iyaro mangantara biasa de to lao. Ya. Jadi hadirin yang saya muliakan, itu masuk saja, masbuk, massebboki. Iyami ro bawa idi imangnge, attangnga-tangngaki jolo. Kaga tu massebbo. Engka. Jadi anu jolo, ko engka tappa melo makka ero to mate, iparingerang, tabe, jolo-jolo. Kata massebbo. Ya. Magi to massebbo, nasaba iyaro denre meloi yakkaceccengi iyaro appalang marajaero. Seperti Jabal Uhud. Loppona iyaro appalangi nariki Puang Allah Ta'ala. Nah, Jabal Uhud itu juga nanti kan masuk surga itu. Sininna to malebbi ke hadir itu perlu kita, tennia yattongeng-tongengi iyaro, ko engka to mate kasi, ya, anuki, lolongki appalang maraja itu. Massempajang to mate secara berjamaah, meskipun kita masbuk. Ya. Nah, kemudian wedding orane, wedding makkunrai. Jadi orane wedding massempajang to mate, makkunrai wedding muto. Dengan catatan bahwa harus ada wudu, dena wedding massempajang to mate tau ko dega jenne'na. Kadang juga kita dapat itu, kita biasa dengar, "Ah, aja na majjenne'. Tania tona seng." Ya. De to to roko. To to sujud. Padahal hadirin saya muliakan, selama sempajang asenna harus ada wudu. Dena wedding massempajang tau ko dega jenne'na. Sementara sholat jenazah adalah sempajang. Seandainya makkeda paddoangemmi, ya wedding sa de to majjenne'. Tapi lebih bagus kalau orang sudah berwudu kemudian berdoa. Ya. Makkeda wedding mo de to majjenne', cocok ni wedding de to majjenne', tapi malebbi iyaro narekko puraki majjenne', nappaki maddoa. Ya. Jadi hadirin yang saya muliakan, mesti engka jenne'ta. Aja engka maccapa-capa makkeda ajana, de to naroko tauwe, de to nasuju tama bawanno, koro mappale. Kalau berdoa boleh, tapi kalau sholat harus itu. Iya. De nawedding iyaro asenna, de najjenne' tau. Harus kita berwudu itu selama sholat namanya. Iya. Nah, nasaba ko de yulle majjenne', ya mattayammukki. Mattayammukki. Saba ko de tulle majjenne', attayammukki. Ya. Apalagi ko misalnya makkukkoe, wettu cekke'i. Ya. Tapi sebenarnya itu wedding pella-pella wae, nappa ipake majjenne', wedding. Nah, wedding motoi pella-pella wae, nappa ipake cemme. Cemme subuh. Ya. Ko engka paccemme subuh. Pakeki wae pella-pella, ndak apa-apa itu. Jadi de tu gaga alasan makkeda, "Ah, de ya wassampai subuh na, semmagi. Pole ariangingi." Maka cekke. Melo ka cemme wae. Maseka ka malasa. Ah, iya ko makkoro tapella-pella jolo uwaewe, nappa tacampuru koro, aja tosi naliwa pellana. Pakko liwa pellana tappa maputeki itu. Iya. Artinya irasani makkedai maneng ni makanja di hangat-hangat ni. Tapake ni cemmero, tapake ni majjenne. Boleh itu hadirin saya muliakan. Dia mereka pella-pella itu. Iya. Supaya kita tidak terhalang, hadirin yang saya muliakan, melaksanakan itu. Ya. Dena to massampai subuh gara-gara iyaro, de to dio. Ya. Tapi ko de to wedding pake wae, silakan bertayamum. Jadi ko engka junnukeng, junub di subuh hari misalna, junnukengi. Nah, melo cemme, de nawedding kenna wae. Nah, kita bertayamum. Nasaba iyatu tayammungnge dua gunana. Pertama, passelle jenne, yang kedua, pengganti mandi wajib. Iya. Apa engka to tu mude nawedding kenna wae, junnukeng to. Jadi hadirin, tayamum saja. Jadi niatna beda. Iya ko niat passelle jenne makkedaki nawaitu tayammuma listibahati sholati badalan anil wudu'i. Lillahi ta'ala. Uniake mattayammeng untuk papole sempajangnge sebagai passelle jenne karena Puang Allah Ta'ala. Itu kalau pengganti wudu. Iyako passelle cemme, makkedaki, "Nawaitu tayammuma listibahati sholati badalan anil ghusli lillahi ta'ala." Uniake mattayammeng untuk papole sempajangnge sebagai passelle cemme, passelle dio karena Allah. Nah, itu. Jadi, de tu napada niatna. Laingngi niatna ko passelle jenne, laing to niatna ko passelle cemme, yaitu tayammungnge. Nah, jadi itu tayammungnge. Kemudian iyaro tayammungnge, tabe, de napada tu jenne. Iyaro tayammungnge, iyapa naweddikki mattayammeng untuk massempajang, iyako tamani wettunna sempajang melo ipogau. De naweddikki mattayammeng sebelumna, misalnya subuh, tette 4, 45, 4.30. Katakanlah jam 4.30. Ya. Iyaro jenne'e wedding tette 4 majjenne memenni. Bahkan sebelumna wedding 3.30, tette 3 majjenne memenni untuk massempajang subuh. Kalau tayamum, de nawedding. Harus 4.30. 4.30. Tamapi wettunna iyaro sempajang subuh, nappaki wedding mattayamum untuk massempajang subuh. De nawedding sebelumna. Itu bedanya dengan wudu. Kemudian yang kedua, perbedaan wudu dengan tayammum, seddimi sempajang parellu natuju iyatu tayammungnge. Yapo tu jenne'e wedding mega sempajang parellu. Kalau wudu, ya, kalau wudu mega wedding sempajang, kalau tayammum seddimi sempajang parellu. Tapi ko sempajang sunat wedding mo mega. Tapi ko sempajang parellu ceddimi. Misalnya engka tau pura mattayammeng untuk massempajang mangaribi. Pura massempajang mangaribi, meloi massempajang isya, mattayammeng paimeng. Meskipun de'na batal iyaro tayammenna ro tempona ro pura massempajang mangaribi. Magi nattayammeng paimeng, nasaba seddimi kekuatanna iyaro tayammengnge untuk sholat fardu. Jadi mattungkaki. So melo siki massempajang, mattayammeng siki. Tayammeng ki. Nah, itu penting ya. Iyaro tayammengnge, ya wedding, ya, bahan pokokna itu adalah labbu tanah. Jadi makanja tu Bapak Ibu, taro-taroki labbu tanah ko bolata. Kamoga ko ceppo-ceppo e. Iye tomatoatta riolo mega mattaro makkoro iye, ceppo-ceppo nonre mattaro, labbu tanah. Persiapan yakko baja sangadie malasai, de naulle dikkenna wae, iyaro napake nalani, yapo idi macapaki. Degaga kapang mattaro makkokkoe. Wah, macapa memekki idi. Ya. Tapi pikkoni pale, ko degaga labbu tanah, semua benda-benda itu bisa digunakan. Sebab pendapatna Imam Malik makkeda, sininna tu agagae ko lebo'na lino pole maneng motu ko tanae. Jadi boleh katanya itu di tembok, wedding ko yasenna kaluangnge, bakka mu ko alekke'na tau wedding muto. Wedding, kan manusia juga dari tanah. Cuma iyamiro bawang yakko mattayammengki ko alekke'na tauwe, ya pappada-pada jenisna. Pale lima orane, alekke orane. Aja nasibalikenna. Koslei matu. Kenapa bisa di situ? Karena manusia juga dari tanah. Pole mutu ko tanae. Buktina tu idi poleki ko tanae, mega tu raitta. Amo pikkoga bateta mallulur idi ibu e. Capu MS Glow. Tette mutu engka rainna. Tette itu rai. Nasaba memang kita dari tanah. Semua manusia dari tanah. Jaji ajaki nengka makkaleta merasa hebat dibanding yang lain. Na pada-pada maneng muki itu tanah. Tanah lita manekki, hadirin hadirat. Tanah lita. Kenapa kita mau sombong? Kenapa kita menganggap orang lain kecil? Na pada-pada manekki. Tanah maneng mi jokka-jokka tu ye. Tanah mangoto. Tanah mabbola batu. Tanah mancaji bupati. Tanah maneng. Ini mana tudang-tudangi? Tanah tudang-tudang. Kenapa kita mau menganggap orang lain lebih rendah dibanding kita ini? Ya. Kita semua sama, hadirin. Makanya itu khutbah Jumat kita yang lalu, pasenna Pangulutta Ali, "Kun indan nasi rajulan minan nas." Jadilah manusia biasa-biasa pada saat kita bersama dengan orang lain. Matanre pangkatta bertemu dengan orang lain, biasa-biasa saja. Tidak usah merasa istimewa. Mega duitta, siruntu kita maperrie, biasa-biasa saja. Jangan dianggap sesuatu yang luar biasa. Gangkanna de namelo mewa ada to maperrie. Engka anggota maccurita wenni. Iyaro sessikolangi tempona SD. Wah, kebetulan iyaro anggotana ro mancaji polisi. Newa ada ko Alfamart, de nette. De nette. Cerita iyaro sahabana, de nette naseng. Awe, tongeng ro naseng da. Kongkana cedde. Tappa mette. Tapi berselang beberapa tahun, siruntui. Newa siada. Eh, mette. Mette. Mette ro polisi. Wah, magi tu selessureng nangka ki wita rewe. Aseng maneng naseng, ipecakka. Ipecakka mancaji polisi. Magi naseng gara-gara narkoba. Curitana sabana ero. Mette ni nasaba de nagaga. Jadi, ya tu bahaya to ya tu ye. Ko kacedde. Itu bahaya ko kacedde. Tappa manu makeddo lo cekkonna manu. Iya. Iya. Nah, iyaro aga ko melo majjama na pite-pite iyaro melo na majjama. Iyana manu-anu kasi de na palabo bami de na melo manu. Padahal Nabi ndak seperti itu, Bapak Ibu saya muliakan. Nabi tapi na makaropo limanna tapi napuji melo majjama. Bahkan Nabi itu semakin kasar telapak tangannya orang, justru nemmau Nabitta yang limanna tauwe. Magi? Napuji Nabitta ko makaropo limanna tauwe. Magai? Karena Nabi yakin bahwa orang ini rajin bekerja. Napuji Nabitta ko marajiki majjama. Bukan berarti iyaro malusu e limanna makuttu de. Saya tidak katakan seperti itu. Iya. Tapi yakko makaropo limanna te manessa rajin majjama, ya, pajama ya tu. Pajama ya tu. Nabi suka orang-orang yang suka berusaha. Supaya sogi, supaya mega warang paranna ya. Jadi tabe Nabi itu tidak melarang orang kaya. Silakan menjadi orang kaya. Terutama orang beriman, sogi laloki. Saba iyako tau makanja teppe'na, makanja tauna sogi, maju agamae. Maju agamae, Pak. Kita juga tidak dilarang menjadi pemimpin. Ko tau mateppe mancaji pemimpin, maju negara, maju daerata. Jadi jangan kita halang aja mappolitiko, aja mancaji makko, silakan maju. Aja mancaji tau sogi, oh silakan jadi orang kaya. Tapi ko di mabbangki masih makanja ko digadui. Ya. Bangsa masijid te maka kanja, pole kegi aro. Dari orang-orang yang ada uangnya. Jamaah ta. Nasade salai manemo to, te salai manemo, tapi ipakkigunai. Luar biasa, Pak. Ya. Jadi jangan menolak menjadi orang kaya. Ko engka lalenna, cajiki tau sogi. Agama bisa maju karena orang kaya, orang dermawan. Iya ko to makanja teppe'na, to makanja tauna, mesti dermawan iya tu. Ini engka tau maega waramparang makeddi, ai, de'pa na makanja teppe'na itu. Ya. Tapi kalau orang bagus imannya, bagus takwanya, sogi, wah, tajeng, kebbi bawa ke, walaupun nasaya pamseng. Kan begitu. Hadirin, hadirin dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, kita kembali tadi ini bahwa iyaro sempajang to mate, makkoro lao-laona iye. Abberejamaki meskipun terlambat masukki supaya dapatki pahala yang besar dengan cara masbuk, ya, massebbo. Nah, makkedai, "Enneng mani pulona taung umurukku, nappaka massebbo." Sampai to mate. Weh, hebatta tu, Pak. Tuli tepat-tepat waktu ki. Asa de. Waccaureng aleku biasa. Jadi, inilah yang kami sampaikan. Mudah-mudahan engki makkiguna ri seseta maneng. Terima kasih atas segala perhatiannya. Mohon maaf atas segala kekurangan. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.